Nang church khang ni tabui la salou ni cho? Kumna sa do, tau sa ni nimei nang sa tho. Church building ni luai zai puni the, nang ni khou tei building dedication sw ta nang ni kumna neihlouna Ravguangc ta thuanc ku ni the doi. Kum ni. Nang ravkai ni kurey liang. Heikumna ravkai ni absent sw mak nga bam ning cho. Sailuanna rui nang thak bam ti ning cho ni. Nang pum gay dana church building dedication swmei bam khou ni pan ni the doi. Nang neihlou de ni. Thangc ku ding the kamei hei. Ravkai ku tan, ravkai guang rey tan ta bammei pou the. Sailuanna kha, sailuanna kha kakhan simei na kai khou bam bam tin the. Ai the, Pou Zuanlung pou the.